Sim me neej no kev txwj kev nkawm los kuj ib yam, kev nkauj kev nraug los kuj li, kev kwv kev tij los kuj thooj, tiam sis qhov loj tshaj plaws yog kev txwj kev nkawm. Thaum nyob ua ke muaj zog zis txhua ntsej txhua muag, kuv tseem noj tau koj tseem noj tau, kuv tseem mus tau koj tseem mus tau. Mas txhua yam ntawm kuv hais mas koj yeej hais tias txhua yam tsis tau hais txog, tsis tau hais txog, tsis muaj dab tsi. Txhob rawm maj noj, txhob rawm maj mus, txhob rawm maj haus, txhob rawm maj yuav. Tiam sis ib hnub tsis muaj kuv lawm mas nim kho kho koj siab mas koj nim txawj txawj xav. Xav yam twg los nim poob kua muag lub siab nim xav rov qab los rau lub neej qub qab thaum kuv tseem muaj sia nyob, kuv xav tau, kuv xav noj, kuv xav mus, mas koj nim tias cas sij hawm tiag tsis tau rov qab. Es hnub no nim paub kho koj siab, hnub no nim paub tu koj siab, hnub no nim paub chim koj siab, hnub no koj nim paub khuv xim. Hnub no koj mam li paub kheev lam yog hnub ntawd es koj mam mus zaum koj ib leeg seev. Koj mam mus poob koj kua muag txias twb to saum tej me npoo ncoo, koj mam mus poob koj kua muag tau tej me yav kev, koj mam mus zaum koj quaj, koj dim koj paus xwb los koj ceeb koj tsheej plhaws. Peb ua neej nyob ces kuv muaj nqis rau koj thaum kuv tsis muaj sia nrog koj nyob, koj muaj nqis rau kuv thaum koj tsis muaj sia nrog kuv nyob lawm. Thaum wb tseem muaj sia nyob ces txhua tsav txhua yam yeej tsis muaj nqis kiag. Kuv qhov phem sim neej no koj tsis lam coj mus piav qhia lub teb lub chaw hais tias kuv mas zoo npaum ub npaum no, koj tsis lam muab coj los mus hais rau tej phooj tej ywg hais tias kuv mas zoo npaum ub npaum no, koj tsis lam mus quaj rau lub teb lub chaw hais tias koj ntshai tsam kuv tsis zoo, koj ntshai tsam kuv ua cas koj mas hlub kuv. Hnub kuv muaj sia nyob mas koj tsuas hais coj kuv mus phem rau lub teb lub chaw tias kuv mam qhov tod los phem, qhov pem los phem, qhov nrab los phem, kuv mas tsis thooj tus txiv pem, tsis thooj tus txiv nrad, tsis thooj tus ub, tsis thooj tus no, kuv mas tsis zoo li luag tej txiv. Tab sis hnub kuv tuag kiag siab tu nrho pw kiag tib tug me nplai hlev le ntsej muag daj tseem lawm mas hnub ntawd mas hu yuav ua tej kev phem ib puas tsav yam mas koj tsis hais li hnub no mas koj mas hais tias kuv mas zoo npaum ub npaum no, tus txiv nquag, tus txiv txawj xav, tus txiv siab loj, tus txiv siab dav, tus txiv hlub kwv, tus txiv hlub tij, tus txiv hlub tej poj lag tub se. Ua yuav tej qab vaj tsib taug sw mas nim yog tus txiv cheb xwb, du lub lwg mas yog tus txiv tu xwb, tej me vaj me tsev mas nim yog tus txiv ua xwb, tej me tsheb huv los yog tus txiv ntxuav xwb, tej ub no los yog tus txiv yuav xwb. Thaum tus txiv tseem nyob mas koj tias tus txiv mas yeej tsis pab koj tu qab vaj tsib taug qhov twg los tias tus txiv tsis pab, tab sis hnub tus txiv tuag kiag lawm mas koj na tias lub tus txiv mas hlub koj tiag tiag, tus txiv nquag tiag tiag. Tawm rooj plaws mas koj mus seev rau tej hlob tej yau twb tsis muaj leej twg paub dua koj tus txiv lawm, koj mus qhia rau lawv hais tias koj tus txiv mas thaum ub mas nquag tshaj plaws. Lig rau koj dhau lawm lauj peb cov me niam tsev thiab peb cov me txiv tsev thiab, tsis hais rau tus niam xwb, rau tus txiv huv tib si. Kuj thov txim ntawm tus me niam tsev txoj me dab neeg no thiab, thiab tiag nws muab los yuav tsum tuaj nws tog, tab sis cas kuv cia li hauv paus xwb kuv twb tawm tsam nws lawm. Es kuj thov txim thiab na mog, peb ua neeg nyob ces txhua txhua khub txij nkawm yeej zoo li ntawd. Thaum wb tsis sib tau mas kuv muab rawv koj daim duab coj los puag ua hnub ua hmo mas thov ntuj thov teb pab hais tias, yuav thaum twg tus neeg hauv daim duab no mam tau los nrog kuv nyob, yuav thaum twg tus neeg hauv daim duab no kuv mam tau nws ua kuv tus txij tus nkawm, yuav thaum twg tus neeg hauv daim duab no mam li yog kuv tus, es thov ntuj thov teb pab. Tab sis wb sib tau kiag lawm, daim duab puag thaum wb ua nkauj ua nraug kuv rov qab muab coj los saib. Tus niam yug ob tug me nyuam peb tug me nyuam, tus txiv laus lawm zuj zus mas tsis hais poj niam los txiv neej rov qab muab daim duab coj los saib hais tias yuav thaum twg tus txiv mam li rov qab hluas li hauv daim duab no, yuav thaum twg tus niam mam li rov qab hluas hauv daim duab no, ntshe yuav tsis muaj hnub li lawm. Thov ntuj thov teb pab hais tias yuav thaum twg mam rov qab hluas, laus lawm zuj zus ces pib xu siab lawm zuj zus, laus lawm zuj zus ces pib tias tsis thooj li thaud lawm. Niam los txiv, niam los niam xav niam zaj, txiv los txiv xav txiv zaj, nyob ua ke mas hnub sib ceg ncaim kiag ib tug tuaj nthi lawm mas quaj ub ib ntag lauj. Muaj tsawg tus txiv neej tuaj tham yus, lawv tuaj ntxias yus deev xwb, lawv tuaj txog lawv ua txuj piav ub piav no, txhob piav kev tu siab, piav kev tu siab rau yus ntag mas yus piav yus tus txiv coj los ua chaw deev lawv siab kom lawv qhuas tias yus zoo npaum ub npaum no, muab kua muag coj los ntxias txiv neej mas yus quaj ntag lauj. Yus quaj lus, yus mas niam qhuas yus tus me txiv npaum tod npaum tid, lawv txhob ntxias yus mas tsis luaj twg, lawv yim ntxias mas yus yim quaj, lawv yim ntxias mas yus yim tu siab mas. Yog tias ntshe tiam neej no tsis muaj ib tug txiv zoo li tus ntawd li lawm ntag, tiam neej no ces yuav tsis yuav txiv li lawm, tus txiv zoo tuag lawm ces tus txiv tom ntej ces yeej tsis ntseeg siab li mas yeej tsis yuav li lawm. Nws mas quaj tas zaj tas zog, nws tsis yuav txiv thiab nws ntshai txiv neej npaum ub npaum no, nws tsis ntseeg lwm tus txiv neej li nws tus txiv lawm, nws yuav siab zoo rau nws tus txiv, tab sis mas quaj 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 mas hu yus kev quaj kev nkag rau lawv xub ntiag, kev quaj kev nkag rau lawv xub ntiag, hu yus tshuab ncauj tshuab ntswg plig plig plej plej, xyov thaum twg txawm sis mus khawm lawv, txawm sis mus tshuab ntswg so rau lawv tej nraub qaum, thaum twg txawm sis pw lawv xub ntiag. Ho tus niag tod los lawv yeej paub tias, Aib, pog no lam ua txuj quaj kom kuv qhuas qhuas xwb, kuv ntxias muab nws deev tas xwb ces kuv lawm kuv tiag li. Nws txiv tuag lawm mas tam sim no ntshe nws huam huam ntag lauj no mas xyov thaum twg lawv tes twb tsuab yus mis tag, yus lam ua txuj quaj xwb tab sis mloog ntsoov seb lawv tej tes pom kov qhov ub qhov no. Qhov no mas hais rau qhov niag kev phem xwb, txhua txhua tus poj niam yeej yuav tsis phem npaum ntawd. Hais rau txoj kev khib xwb, cov niag txiv neej los kuj ib yam li thiab. Thaum poj niam tseem nyob ntag mas hais tias poj niam tsis zoo, poj niam tuag kiag lawm ntag mas mus tham tsawg tus poj niam tsawg tus hluas nkauj tom tej mas mus txog mas twb pib piav yus poj niam mas txawm sis muab kev tu siab coj los piav mas quaj ntag lauj. Hais tias tiam neej no yuav tsis yuav poj niam li lawm, yus tus poj niam mas thiaj hlub yus, lam zov yus tus me poj niam tej duab xwb tab sis mas kev quaj kev nkag rau lawv xub ntiag, xyov thaum twg lawv tej tsho khiab mis txawm sis loob taub hau tag, yus taub hau txawm sis nyob lawv tej kwj mis tag, yus loj xov lawv tej ris xab li underwear poj tiab khwb yus taub hau tag, cav quaj hais tias yuav tsis yuav poj niam ntxiv lawm no dag tsis dag. Xyov cas yuav mus ntse tag npaum li no, nyuam qhuav pib dab neeg tau 6 nas this no yeej tsis laib ib lo lus tseem ceeb li, mas los mus hais ub hais no hais ub hais no xwb. Li cas los kuj zoo siab, kuv koom los txaus siab tos txais koj kuv peb rov qab los rau kuv koom los yus lawv channel ntu sab sij huam, es zoo siab tshaj plaws rau tsoom kwv tsoom tij, tsoom txheeb tsoom ze, tus niam hlob txiv ntxawm nkauj muam pog yawg, cov me muam npawg hmov thiab tshua ntxim hlub. Hnub no peb rov qab los sib cog piav ntuj nrag lus lub neej qub qab ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab. Tab sis kuj hais ib lo ua ntej thiab kuj thov txim ntawm peb cov niam cov txiv uas cov nkauj cov muam nej sawv daws kuj sau ntaub sau ntawv comment tuaj rau kuv tias xav muab dab neeg rau kuv li ub li no los puas tom Facebook li ub li no. Tej qho kuv kuj teb tau, tej qho kuv kuj teb tsis tau no lawv kuj zam txim tiag tiag lawm ces tej thaum uas niag pheej hauj lwm ntau ntau thiab ces thiaj li los mus nyeem pom los tsis tau teb. Tab sis rau nej paub tias tam sim no dab neeg tsuas ntau heev li es thov nej txhob xav li cas thiab tseg mus ib ntus tso rau qhov nej txawm muab tuaj no los thaum kuv tsis tau piav ces nws npaum nkaus zoo nkaus yuav ua rau kev nyuaj siab rau nej thiab. Thaum nej tsis muab mas nej kuj tsis tos, tab sis thaum nej muab tuaj ces nej tos tos heev lawm. Ces yuav ua rau nej tag kev cia siab thaum kuv hais tsis txog los puas tej qho kuv hais tsis tau ces ua rau nej tag tag kev cia siab txhob rawm maj muab tuaj na mog. Ces ib ob ntus thaum twg kuv thov thov dab neeg no ces nej rov qab muab tuaj dua, kuv yeej tseem txaus siab tos txais nej txhua leej txhua tus, tiam sis mas tsuas yog hais tias ntu no dab neeg ntau ntau tsam nej laj laj tos xwb es thov nej sawv daws lub siab ntev thiab. Ntau ntau txoj uas twb cia li tsis paub tsis pom tsis tau hais li los kuj muaj, dhau los li peb plaub lub xyoos tsis tau kov tsis tau pom li los kuj muaj, es li cas los kuj zam txim pub rau kuv na mog. Tus me niam tsev los puas tus me niam ntxawm tus me niam tij no, nws kuj hais tias sim me neej no peb cov me txij cov me nkawm peb cov me niam tsev loj xov mus rau peb cov me txiv tsev na mog, thaum peb ua niam txiv nyob lub sij hawm yuav xaus tom ntej yuav twm tom ntej yeej tsis muaj leej twg paub yeej tsis muaj leej twg pom, yus tseem xav tias ntshe 10 lub xyoo tom ntej, yus xav tias ntshe 30 lub xyoo tom ntej. Muaj ntau tsav ntau yam txhob rawm maj muab ua es tseg rau lwm xyoo los puas tseg rau lwm hnub, tseg rau lwm lub hlis, tseg rau lub xyoo no, tseg rau lub xyoo no, lub sij hawm yus muab teeb tseg, tiam sis yus txoj sia nws puas yuav mus txog li lub sij hawm uas yus muab teeb tseg. Lub sij hawm yus muab teeb tseg rau peb lub xyoos tom ntej, tiam sis yus txoj sia yus cev nqaij daim tawv puas yuav nyob txog peb lub xyoos tom ntej. Mas kev tu siab tu tu lub siab tshaj plaws thaum yus muab teeb tseg los puas yus xav los mus es lub sij hawm thaum twg kev tag kis nag kis xwb kev tu nrho tag kis peb hnub tom ntej mus tsis txog, tshuav lub kua muag, tshuav txoj kev seev, tshuav lub suab quaj. Tam sim no nej tus txiv nej tus txij tus nkawm xav tau dab tsi, yog qhov tias ntxim yuav tau los yuav rau, xav mus dab tsi ntxim li qhov tias mus tau tsis muaj dab tsi no los mus, es txhob cia tias lwm xyoo, txhob cia tias lwm hnub uas mog. Tsa zoo li kuv lawm ces tu tu lub me siab, sij hawm tig tsis tau rov qab, tsuas muab ua chaw xav chaw quaj xwb. Kuv yuav piav kuv tus me txiv lub me neej puag thaum hauv ub puag thaum hauv pib los mus rau niaj hnub tam sim no kuv lub kua muag. Tej zaum koj thiab kuv peb yuav sib paub, tej zaum koj hnov lawm koj yuav hais tias ub yog tus no tus no, tab sis muaj qhov loj qhov yau li twg no los kuj thov txim mus rau cov kwv cov tij ib tsoom phooj ywg nyob rau lub sij hawm uas npuab kuv tus txiv thiab lub neej dhau los ntawd. Txhua tsav txhua yam lub neej dhau los kuv kuj tsis paub hais tias xyov nws muaj nws li twg thiab kuv kuj tsis pom hais tias xyov mus los yog mus li cas. Tiam sis kuv tus txiv piav rau kuv thiab cov neeg uas paub kuv tus txiv lawv piav rau kuv hais tias kuv tus txiv thiab nws niam, mas lub sij hawm ntawd kuv tus txiv thiab nws niam los mus rau uas nws txiv yug roj yug ntshav ntawd. Ces nws txiv yug roj yug ntshav mas txawm tuaj deev kuv tus txiv niam, lub sij hawm thaum ntawd mas tsis tau muaj kuv tus txiv, ces deev deev lauj, ces muaj kuv tus txiv twb tau plaub lub hlis lawm. Kuv tus txiv niam, nws yog ib tug niam uas muaj txiv xwb tsis muaj niam, ces niam yog niam tshiab. Feem ntau ces yuav tau mus pw zov liaj zov teb yog qhov ntau. Ces tsam no kuv tus txiv nws txiv roj txiv ntshav ntawd thiaj li muaj sij hawm tuaj mus tham uas yog kuv tus txiv nws niam. Thaum no kuj tsis muaj pluaj siab xav hais tias yuav thiab, rau qhov tsuas xav tias deev ua si xwb, tab sis thaum no muaj me nyuam lawm lauj. Ces los mus sib hais plaub ces kuv tus txiv nws niam tom kuv tus txiv nws txiv na yeej tsis muaj leej twg, tsuas muaj nws xwb. Ces sib ua plaub sib ua plaub sib ua plaub, thaum no kuv tus txiv nws txiv kuj tau swb ces kuj tau mus yuav kuv tus txiv nws txiv. Yuav kiag tau thaj tsam li ntawm ntshe yog peb lub hlis xwb ces yug kiag kuv tus txiv lauj. Thaum no yug los tus me nyuam uas kuv tus txiv ntawd yeej tsis paub quaj li. Yug tau los ces rua muag niag qeeb tsawv ho xav nug nug cwj pwm me nyuam, ces yog neeg ruam tsis txawj hais lus xwb. Ces kuv tus txiv nws txiv yeej tsis muaj pluaj siab hlub puag thaum hauv paus los mus rau hauv ntsis. Thaum no yug tau tus me nyuam los tus me nyuam tib tug niag res ruam thiab yeej tsis txawj nti, muab mis rau noj twb tsis paub noj. Lub suab quaj twb tsis quaj li tib neeg, hais tias quaj zoo nkaus li cov niag miv ruam xwb. Nplaig loj, quaj mas zoo nkaus li nplaig pum qhov ncauj tag. Muab mis rau noj mas twb tsis paub noj, ces lawv muab mis nyem rau diav es mas coj los tso rau qhov ncauj, twb tso li no tau kaum tawm hnub, mas nyuam qhuav paub ntxais nyuag txiv mis ua dog ua dig xwb. Twb tsis paub co tes co taw, tes taw ces tuag vwj vias. Ces kuv tus txiv nws txiv tias, Ub, niag me nyuam no mas niag me nyuam ruam, niag me nyuam npam, niag vij sub vij sw, rau qhov lub sij hawm thaum ntawd mas nyob rau hauv kuv tus txiv lawv lub zos no muaj ib tug thaub, thaub no kuj laus lawm thiab, xav thaj tsam ntshe twb li 40 xyoo, thaub mas thaub muaj peb tug me nyuam ruam. Thaub mas thaub nyiam nyiam tso dag rau kuv tus txiv nws niam thiab, ces kuv tus txiv nws txiv uas roj ntshav no txawm hais rau luag tej hais tias, tus me nyuam no tos ruam los yog kuv tus txiv nws niam deev yawg thaub ntawd, yawg thaub ntawd mas muaj peb tug me nyuam ruam, muaj ib tug mas twb tsis tshua paub mus kev. Ces tus thaub ntawd mas yeej nrog nrog kuv tus txiv no niam nws tham tham thiab tso tso dag, yeej mus ub mus no pom, yuav tsum yog xwb no ces yeej tsis hlub li na. Kuv tus txiv nws niam los nyob nruab hlis ces nkawd txiv yeej tsis hlub li ntag, yeej cuav zos rau ub rau no, ua tus tsis paub plaub mob hlo, mus liaj mus teb rau ub rau no xwb. Li ntawm niam pog thiab txiv yawg ces kuj yuav tsis phem pes tsawg, niam pog thiab txiv yawg ces kuj yeej cem cem tus txiv kom los tu, niam pog thiab txiv yawg los kuj yeej nyiam thiab. Rau qhov kuv tus txiv nws niam mas nquag nquag heev, ces niam pog txiv yawg yeej nyiam kawg, tab sis mas tus tub tsis nyiam. Ces hais npaum li cas los tus tub tsis kam li lauj, tsis tu li ces tus me nyuam uas kuv tus txiv no twb muaj li rau lub hlis na. Rau lub hlis mas twb zaum tsis tau nti tsis tau, pw dab luj luam xwb, twb tsis paub hais nkwg li, koj thab nws mas twb tsis paub luag li. Twb tuaj ib niag kaus hniav lawm thiab, tab sis mas koj hais lus rau nws mas ntsia ntsia koj xwb. Tes taw co nyuag tsis tsawv tsis tsawv, qeeb qeeb ho quaj ces quaj zoo nkaus miv quaj xwb lauj. Thaum tau rau lub hli ntau no lawm ces kuv tus txiv nws txiv tsis kam yuav nkawd ob niam tub li lawm ces ub khiav rau ub rau no ces kuv tus txiv nws txiv thiaj mus thov ib tug txiv ntxawm, es kom tus txiv ntxawm ntawd muab kuv tus txiv thiab nws niam xa rov qab tuaj mus rau neej tsa, tsis kam yuav. Ces thiaj tau muab kuv tus txiv thiab uas nws niam ntawd xa rov qab tuaj mus rau neej tsa hais tias li cas kaum ob peb caug rau, kho neej kho tsav kho dab kho qhua, them ib puas tsav yam loj xov tus tub tib si lawb hlo tsis kam yuav. Ces txawm tsis kam yuav ua kuv tus txiv thiab nws niam ces muab xa rov qab rau neej tsa. Dhau los mus twb los mus nyob tau ib lub xyoos thiab los kuv tus txiv yeej tsis paub hais lus, cia li tuaj tib tug hniav xwb, twb tsis tuaj ob tug no, cia li tuaj tib tug hniav twb ntev ntev lawm. Yeej tsis paub hais lus li. Thaum no nyuam qhuav paub zaum, nyuag tsis tsawv tsis tsawv zaum qhov twg ces nyob qhov ntawd. Ces kuv tus txiv nws txiv mov uas txiv tom qab no mas yog ib tug pub thawj, uas thaum ub ib nkawm niam txiv ntawd tsis muaj me nyuam ces nkawd mus coj tus pub thawj no coj los tu. Thaum coj tus pub thawj no los tu ces ho muaj me nyuam tom qab no lawm thiab, tab sis mas txoj hmoov tsis muaj ces ub, ib nkawm niam txiv ntawd tuag tag lawm thiab lauj. Tuag tag lawm ces txawm tseg tus me nyuam pub thawj no los mus rau cov me nyuam uas nkawd yug ntawd nrog rau cov kwv cov tij lawv nyob. Ces thaum no cov me nyuam uas yog ob niam txiv no nkawd yug ces cov kwv cov tij kuj sis li tias hlub zog, tab sis tus pub thawj uas thaum ub ob niam txiv pub thawj no mus yuav los tu xwb ces cov kwv tij tsis hlub tus pub thawj no. Tus pub thawj no lam yog pub thawj xwb tab sis nws kuj tsis dub, nws yeej yog neeg nqaij dawb dawb, tsuas tias nws yog pub thawj xwb, yeej hais lus Hmoob lus pub thawj nws twb tsis paub lawm. Cov kwv cov tij lawv tsis hlub tus pub thawj li lauj. Ces thaum no kuv tus txiv nws niam nkawd rov qab los ua poj nrauj nyob ces cov kwv tij thiaj li, tus pub thawj no nws cov kwv tij thiaj li paub hais tias ub, tus pog no rov qab los lawm. Ces lawv them nqi tshoob nqi kos 100 tsav yam tag nrho lawm ces yuav dawb yuav do xwb, tab sis mas tau coj tus me nyuam los tu thiab tus me nyuam no mas ruam ruam twb tsis paub zaum, tseem ntaug nruj nris ib xyoos ntau no, niag me nyuam twb tsis paub hais lus twb tsis paub noj mov li. Kom tus pub thawj cia li tuaj yuav xwb no ces tus pub thawj los nws kuj mloog lus thiab mas nws tias yuav los kuj yuav no ces tus pub thawj no txawm tuaj yuav kuv tus txiv no nws niam thiab yuav nkawd. Tab sis txoj hmoov tsis muaj, tus pub thawj no kuj hais lo lus li ntawm txiv neej, lo lus tsis tshua zoo mloog hais tias tus pub thawj no ces muaj ib sab noob qes xwb, puag thaum ub me me ces yeej muaj ib sab noob qes xwb. Ces txawm tuaj yuav wb niam pog yog yuav kuv tus txiv thiab nws niam ntawd mus nrog tus pub thawj no nyob. Yuav kiag tau peb tag kis xwb ces tus pub thawj no nws niam nws txiv uas yuav nws niam txiv Hmoob cov kwv tij no na, twb cheb kiag ib lub nkuaj nyug kom tus pub thawj no nkawd tawm los xov lub nkuaj nyug ntawd nkawd nyob nkawd, rau qhov cov yau los coob coob thiab ces lawv tu tsis taus li lawm. Ces peb tag kis xwb ces tus pub thawj no thiab kuv tus txiv nws niam ntawd nkawd txawm tau tawm los mus nyob rau ntawm lub tsev nkuaj nyug. Nkawd mam los mus txiav nruab, tej thaum ces twb txiav tsis yeej nruab ces cia li muab tej niag dua tau ntoo coj los mus xov mam los mus kaus quav nyuj. Hnub no koj kaus quav nyuj ib hnub tag, pw ib hmos tag kis mas cov niag kab quav nyuj nyob rau qhov av mas ntsawv quav nyuj tawm tuaj nplawg pem ntiaj mas ntsawv cov pleb mas pleb liab pem vog rau ub rau no xwb. Es kuv niam nkawd niam muab cov pleb ntawd cheb cheb rau ub rau no quav nyuj tsw lawm, qab vaj tsib taug quav nyuj tsheej pawg. Noj mov los noj tsis qab, lub me tsev los tsev nuag ntuag, es tus pub thawj no ces nws mam li mus muab cov dua yuaj xyoob coj los txhaws cov me qhov tsev saum qhov nqeeb saud es kom nag txhob xaus. Tiam sis raws li hais tias tus pub thawj no mas hlub hlub kuv tus txiv thiab hlub hlub nws niam heev li. Mas kuv tus txiv niam ev kiag kuv tus txiv es nrog tus pub thawj mus txiav xyoob los puas mus ub mus no los pab vaj pab tsev xwb mas tus pub thawj tias koj txhob mus, tsam ntsis tshav kub kub tus me tub thiaj koj nyob kuv mam mus xwb. No mas kuv niam, kuv tus txiv thiab nws niam nkawd txawm mus los mus txog tim tej mas tus pub thawj kom nkawd nkaum ntxoo. Es tus pub thawj mam mus ua ub ua no txiav xyoob txiav ntoo ces tau ces los tsev xwb mas twb tsis pub kuv niam nqa ub nqa no li, heev kawg kuv niam tau nqa rab txuas thiab lub hnab mov xwb. Ces tus pub thawj nws hlub hlub kuv niam thiab kuv tus me txiv nkawd, txawm kuv tus me txiv tib tug twb tsis paub hais lus twb zaum tsis tau dag luaj luaj, yog tus ruam kiag los tus pub thawj yeej hlub hlub plhws ntshis. Dhau lub sij hawm twb los mus tau peb lub xyoos, thaum no kuv tus txiv twb muaj peb lub xyoos ntau yuav mus rau plaub lub xyoos lawm. Mas mus tau kev lawm tab sis mas mus tes ruam thiab yeej tsis paub luag tsis paub hais lus li. Zaum qhov twg ces zaum ntsia ntsia lawv ces ntsia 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 ib ce ces ntws kua muag no kua muag los, mas tsis paub sov kua muag li. Ho mus sawv qhov twg ces sawv sawv ntsia lawv ntsia ntsia ib ntsis ces qaub ncaug thiab kua muag los, lawv pheej los los kua muag, thaum nws saib saib lawv mas cia li los kua muag. Twb tsis paub noj mov, txawm yog tias tus me nyuam twb muaj 3 lub xyoos rau 4 lub xyoos lawm los tus pub thawj yeej tseem pub mov rau noj xwb, ua nws txiv mov ntawd. Nws txiv mov no yeej tseem pub mov rau noj, txawm mus tsis tau kev los txiv mov yeej ev niag tes taw nrwg soj nrwg sawm. Niag tes taw mas yeej loj ntev ncuv, tab sis mas tib tug niag mus kev txhav txhav thiab yeej tsis paub hais lus, twb tsis paub muab mov noj. Ces leej txiv uas txiv mov no yeej pub mov rau noj, txawm twb peb plaub lub xyoos tsis txawj hais lus, rua rua qauj los leej txiv yeej hlub hlub ev rawv xwb. Ua cas nyob nyob muaj ib hnub ces muaj ib tug nplog, ua tus nplog no mas nws txawj txawj ua neeb, nws twb muaj ntshe li ntawm 65 mus rau 70 xyoo, nplog mas dawb paug xwb, nws ho haus yeeb nkaj. Ces nws txawm tuaj rau ntawm kuv tus txiv lawv lub zos tuaj ua neeb tuaj saib Hmoob ces nws txawm tuaj pom kuv tus txiv. Lub sij hawm ntawd mas lub niag tsiab peb caug na pom pom huab thiab no no ces nws tuaj rau pem Hmoob tuaj saib Hmoob noj peb caug thiab Hmoob muaj mob muaj ub muaj no ces nws tuaj kho, mas nws yeej kho kho neeg zoo zoo heev thiab no. Ces nws txawm tuaj pom kuv tus txiv nyob tom tshav pob ces lub sij hawm ntawd mas kuv tus txiv lawv yeej txom txom nyem kawg kiag yeej tsis muaj nyiaj li. Ces no no ces hnav lub tsho nyias nyias xwb ces kuv tus txiv txawm saib lawv nte taws thiab saib lawv pov pob cas tus niag pub thawj no txawm los mus nte taws saib lawv. Tus nplog no na txawm los mus pom kuv tus txiv cas kuv tus txiv saib lawv kuv tus txiv kua muag pheej nrog. Saib ces kua muag pheej nrog mas Hmoob hais tias niag tsis paub ntsais muag ces saib saib qhov muag nruj nws qhov muag qhuav tag ces kua muag si lawm, Hmoob mas Hmoob cem li ntawd. Thiab thaum mas kuv tus txiv hais tias thaum me aiv mas nws saib lawv mas nws kua muag nrog mas lawv tias hov yog Kuam Kuam, kuv tus txiv mas lub npe hu Kuam na. Ces koj ntsia ntsia dab tsi ntsia tsis paub ntsais muag li ua kua muag si lawm li na. No los kuv tus txiv ib nyuag ntsia lawv xwb twb tsis paub so kua muag li no na. Ces lawv hais tias kuv tus txiv mas neeg ruam li ub li no, npaum tod npaum tid no ces tus nplog no tuaj saib saib kuv tus txiv ces nws txawm hais tias ub tus me nyuam no leej twg tug no ces lawv txawm qhia tias yog ob niam txiv ntawd tus, tus txiv mas yog pub thawj, tus niam mas yog Hmoob, tus me nyuam no me nyuam tus txiv nram ntej ces tus pub thawj yuav los tu mas cia li tsis muaj me nyuam li ces muaj tib tug no xwb ces niag me nyuam no los tseem ruam thiab. Cia li tsis paub hais lus thiab niag tes taw txhav txhav no ces tus nplog no txawm hais tias ub, tus me nyuam no mas tshuav ib txoj kev uas yav nram ntej, ntshe yog nws tus txiv nram ntej ua tsis yog los puav tej qho yuam kev lawm mas tim dab lawm. Yog hais tias kho me zoo lawm, tsis kho mas tsis zoo li lauj. Tus me nyuam no mas nws tsis ruam na, nws lub siab ntse tiam sis mas tsuas yog dab muab nws kaw qhov ncauj dab muab ua li no, nws ruam lawm xwb. Yog kho no zoo. Ces tus nplog no txawm hais li no na. Ces lawv txawm twb dhau los mus ob hnub tom qab ces lawv mam li piav rau kuv tus txiv nws niam thiab piav rau tus txiv mov uas tus txiv pub thawj txiv tshiab no hais tias ub, hnub ib tus txiv neeb nplog uas plaub hau dawb dawb tuaj kho kho Hmoob thiab saib saib Hmoob ntawd, nws pom neb tus me nyuam, nws hais tias cas neb tsis kho, yog neb kho no zoo, tus me nyuam no mas tim dab, dab npog nws qhov ncauj thiab dab muab nws txhaws qa lawm xwb. Yog neb kho mas zoo, nws hais li ntawd tiag es neb tsis lam mus nug nws seb nws kho puas zoo. Ces kuv tus txiv nws niam mas yeej tsis muaj pluaj siab kho kuv tus txiv thiab tsis tshua hlub kuv tus txiv pes tsawg, rau qhov ruam ruam nws tus ntev ntev ces dhuav dhuav nws siab heev. Ces kuv tus txiv nws niam txawm hais tias, o yog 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 yog, ruam twb ruam tseem kho tau ruam txawj hais lus thiab ces ntshe lam dag ntxias nyiaj lawm xwb os ntuj. Tsis muaj leej twg kho tau ruam txawj hais lus li os, tus ko mas ntshe lam dag ntxias nyiaj lawm xwb. Tab sis mas tus txiv tshiab no txawm hais tias, es nws puas hais li ntawd tiag mas hais tiag lauj. No mas kuv tus txiv nws niam yeej tsis kam kho, hais tias yeej kho tsis zoo, nws ruam ces yeej ruam ruam nruab thiab los mus lawm. Ntshe thaum ub muaj nyob rau hauv plab muaj me nyuam tsaub xwb ces ntshe noj ub noj no tsis caiv thiab los muab rau siv siv zog zawm ces ntshe ua rau puas hlwb thiab nws noj, muab tshuaj noj ub noj no ntshe noj txhaum nws thiaj li ruam lawm no na. Tab sis mas tus txiv tshiab pub thawj no txawm cia li nrov rhuav mus nug kiag hais tias ua li ntawd tus nplog twg no ces lawv txawm piav tus nplog rau ces nws txawm tias ub, nrog tus nplog tham. Ces nws txawm coj tus me nyuam uas coj kuv tus txiv no mus rau tus nplog saib os, nws txawm tias ub, kuv tus me nyuam no mas tsis yog kuv yug, tsis yog kuv roj kuv ntshav, tab sis kuv tus poj niam nws yuav lam li no li no ces coj los, tab sis kuv yeej hlub hlub tus me nyuam no heev. Es ua li hnov lawv hais tias yog kho no zoo, ua li koj puas paub kho thiab yuav ua li cas no ces tus nplog no txawm tias, Ub, koj tus me nyuam no mas thaum ub mas li no li no li no na, nws loj pem ntuj los mas li no li no, kuv saib koj tus me nyuam mas tsis yog neeg ruam na. Neeg ntse thaum nws saib luag tej nws quaj quaj ntawd mas yog nws tus tu siab rau nws tus kheej, nws lub siab xav tau tab sis mas muaj dab muab nws kaw qhov ncauj lawm ces nws ua tsis tau, nws hais tsis tau. Lub kua muag ntws los qhia hais tias nws tu siab thiab nws xav ntau xwb. Mas yog hais tias kuv kho na, ib lub xyoos xwb kuv kho nws hais tau lus. Yog kuv kho ib lub xyoos nws txawj hais lus ces kuv yuav ob choj nyiaj. Tab sis ua ntej tshaj plaws kuv yuav qhib thaj kho nws no mas kuv thov yuav ib txiaj kis laus ua ntej coj los teev kuv cov dab. Tom qab ntawd kuv kho mus ib lub xyoos, yog hais tias zoo ces kuv yuav ob choj, yog tsis zoo ces kuv tsis yuav dab tsi li ntag. Lub sij hawm dhau los mus pem toj nram hav, lub sij hawm yuav poob tshuaj dej li cas los kuv tsis yuav ib kis nyiaj li. Yog neb kam no ces kuv kho tiag. No ces tus txiv tshiab no, kuv tus txiv nws txiv tshiab txawm los hais rau kuv tus txiv nws niam hais tias ua li cas tam sim no tus txiv neeb ntawd lav kho wb tus me nyuam li no li no ces wb kho na. Tab sis mas kuv tus txiv nws niam tias tsis kho li, rau qhov txom txom nyem yeej tsis muaj nyiaj li. Tsis kho, txawm kho los tsis zoo, tus nplog ntawd ntxias nyiaj xwb, txawm ib txiaj kis laus ua ntej xwb los yeej tsis muaj ces tsis kho. Kav liam puas chawj, neeg ruam pem toj nram hav ruam coob li coob, twb kho tsis zoo es yuav mam hais tias kho tus no zoo. Neeg ruam ces yeej ruam, yug los pem ntuj los nqa ntawv ruam ces yeej ruam es tsis kho. Mas kuv niam pog tsis kam kho kuv tus txiv li os, tab sis mas xav mus xav los xav mus xav los ces tus nplog no nws kho cov ruam uas yog ruam tis dab no twb los mus zoo ob peb leeg lawm, kuj tsis tas tas tus tab sis zoo ob peb leeg lawm ces nws kuj yeej sawv daws yeej nab thwm nws thiab sawv daws yeej qhuas qhuas nws. Ces nkawd sib hais tau ib lub hlis ces kuv niam pog no tsis kam kho kuv tus txiv li lauj, li cas los tsis kho ces tsis kho xwb. No ces tus nplog twb tuaj rov qab ntshe yog zaum thib ob li cas ces tus nplog txawm tuaj tias pog kho, kho ces kho lauj, tsis kho tseg loj dhau qhov no lawm, nws haj yam paub lus qeeb no ces kuv tus txiv no nws txiv tshiab txawm tias kho, es txawm li cas no los kuv mam li nrhiav nyiaj rau koj tseem tshuav ob lub xyoos ces, ib lub xyoos ces ob choj no li cas los kuv mam li ua zog los kom tau, tso nrhiav kom tau ib txiaj kis laus los rau koj ua ntej xwb. No ces txawm mus txais tau ib txiaj kis laus nyiaj coj los them rau tus nplog no, ces tus nplog no txawm kho kuv tus txiv. Mas kuv niam pog ces kuv tus txiv nws txiv tshiab tshaj plaws li na, yeej tsis kam kho li, yeej hais tias ruam ces ruam xwb no lauj. Tab sis ua cas tus nplog no tuaj txog mas nws ua khawv koob thiab nws txawm muaj ib co tshuaj tsis paub yog nws ab tsi li los nws tuaj ces nws yeej nqa tuaj lawm. Tej thaum mas nws tuaj txog mas nws mam tuaj tsoo, tab sis mas twb tsis paub hais tias nws tsoo cas nws nyiag tsoo xwb, ho tej thaum ces tsoo tib si tuaj lawm. Mas muab coj los ua sov sov ces coj los khwb rau kuv tus txiv lub taub hau mas muab pav rau. Tej thaum cov coj mus pav rau caj pas, tej thaum coj mus pav rau yav tes yav taw, mas nws muaj ib tug tswm ciab mas ua khawv koob tas no mas nws muab npuav ces nws tshuab tus txiv pem taub hau ti nkaus rau puag nram ko taw. Tshuab tej caj pas thiab ua dej mas muab coj los rau tus txiv ntxuav, coj los da dej mas nws pheej ua li no na. Thaum nws ua khawv koob lawm ces kuv tus txiv thaum nws kuj quaj thiab thaum kuj tsis quaj thiab raws li lawv piav hais. Ces ua cas ua khawv koob thiab qhwv qhwv tau peb lub hlis los tus me nyuam yeej tsis mus tsis los, yeej nyob tib tug niag ruam hloov lawm xwb. Tib thaum niag nplog kws tshuaj kws kho mob no, tus txiv neeb nplog no na, tuaj taw tswm ciab rau kuv niag txiv saib mas kuv niag txiv ntsia nruj nruj xwb no. Ces tus nplog no yeej hais tias zoo na, zoo na, txhob tu siab txhob chim mas kom thim koj tshem tej ub tej no mas tus nplog no hais lus rau tus dab no na. Ces ua cas tau peb lub hlis ntawd nyob nyob pw txog ib niag tag hmo, niag me nyuam no mas ib txwm yeej tsis txawj luag li na, no xwb. Ua cas hmo ntawd ib tag hmo kuv tus txiv txawm cia li luag suab nqhuab npho na, suab tu nrho saum txaj ces nkawd ob niam txiv txawm sawv tsees. Ua cas hmo no tus me tub no cia li luag txawv txawv ne? Ces nkawd txawm sawv los saib, niag me tub tsaug zog nris, qab qau nyom lem cees tib tug tes taw muag li muag luag. Mas tus pov thawj hlub hlub, tus txiv tshiab no hlub hlub ces txawm plhws taub hau tias, Ub, thov kom kuv tus me tub no txawj hais lus na, kuv mam muab ib tug nyuj hu plig no. Ces niag leej niam txawm, Hov, yus ntshe koj muab nyuj qhov twg ua plig os? Txawm cem li no, nkawd txom txom nyem heev. Hmo no twb yuav luag tsis dhau xyoo, Lauj Kaub tais diav los txom nyem ntsuav, Paj Vov Chaw Pua los txom nyem ntsuav, tej kwv tij yeej tsis hlub nkawd li. Rau qhov tus me nyuam no yeej tsis yog me nyuam Hmoob, yog me nyuam Pub Thawj xwb, ces tej kwv tej tij yeej hlub cais npho. Ces ua cas hmo ntawd kuv tus txiv txawm cia li luag sub nqhuab npho li no, ces tau hnub ntawd ib hnub los mus rau hnub tom qab, sawv ntxov ces kuv tus txiv nws niam thiab nws txiv lawv noj mov, ces kuv tus txiv zaum ntawm ib sab, ces tus txiv Pub Thawj no pheej pub mov rau noj, pub mov rau noj. Ua cas pub pub mov rau noj tsis nco qab pub lawm, ces kuv tus txiv txawm cia li hais laib thawj thawj lo lus hais tias mov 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 no na, twb tau 4 lub xyoos lawm lauj. Ces ua cas nws cia li hais laib tias mov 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 no ces ub, zoo nkaus li hais noj mov sub. Ces tus txiv Pub Thawj no txawm hais kiag mov rau noj ces txawm luag ntxhi rau tus txiv Pub Thawj, tab sis nws luag mas tsis luag suab. Ces ub, zoo nkaus txawj hais lus lawm tiag lauj no, tus txiv Pub Thawj hlub hlub mas hais kiag laib lo lus no xwb mas tus txiv Pub Thawj muab puag kiag tias, Ub, hais laib lus lawm tiag os. Tus txiv Pub Thawj ua kua muag poob dawb pes vog li ntag. Ces tau li peb hnub tom qab xwb ces tus Pub Thawj tuaj txog ntua ces nkawd tias, Ub, ua cas tus me ab tub no cia li hais laib li no lawm ntag lauj? Zoo siab ces tus txiv neeb, tus txiv nplog no tuaj txog na ces tus txiv no kuj tias, Zoo xwb, zoo xwb, yuav tsum zoo. No mas 15 hnub mas nws tuaj kho peb lwm os, 15 hnub twg mas tuaj kho peb lwm, ces ib lub hlis twg mas tuaj kho cuaj lwm. Ces ua cas dhau ntawd los mus, dhau ntawd los mus ces zoo nkaus nws tej tes taw txawm khov ho ua dab tsi los zoo nkaus li paub tab tsis tsawv, lub ntsej muag dhau los mus ntsej muag ntse tsis tsawv lawm na. Nyob nyob ces paub hu ib ntag lauj, ib lub a thib ntawd xwb ces paub hais tias ib, ib, taw tes rau ib, ib, taw tes rau niam, niam, hais lus txhav nroj txhav nrees hais tus niag nplaig loj loj ntawd na. Ces thaum no txawj hais lus zuj zus lawm lauj, ces maj mam hais lus, maj mam xyaum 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 hais lus ces tau ib lub xyoos kiag, thaum no kuv tus txiv lub ntsej muag dhau los ua ntsej muag neeg ntse, tsis yog neeg ruam lawm. Tab sis tseem hais lus txhav txhav heev, hais lus pem toj nram hav, hais lus tom ntej tom qab zoo nkaus cov me nyuam nyuam qhuav pib xyaum hais lus xwb. Thaum no kuv tus txiv twb muaj 5 lub xyoo lawm mas nws tias nws twb nco tau zem zuag zem zuag. Tus txiv Pub Thawj yeej hlub hlub nws tshaj plaws, tau poob ob choj rau tus kwv neeb uas nplog ntawd, thiab tus txiv Pub Thawj kuj mus ua zog yuav tau ib tug nyuj coj los hu plig rau kuv tus txiv. Ces lub sij hawm no kuv tus txiv nws nco tau hais tias nws nrog cov phooj ywg ua si, mas nws hais tsis laib lus mas lawv cem cem nws thiab nws hais lus tsis yeej lawv nrog lawv sib ceg mas lawv cem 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 mas nws tes qeeb qeeb, qhov ncauj qeeb qeeb mas nws cem tsis laib lawv li mas nws khib khib mas nws quaj quaj heev, nws nco tau li no. Ces dhau ntawd zuj zus los mus thiab nws mam li hais tau lus tsis tsawv tsis tsawv thaum nws muaj li 7 lub xyoo rau 8 lub xyoo. Tus txiv Pub Thawj no hlub hlub nws kawg, nyob rau thaum no tej zej tej zog muaj cov tsev kawm ntawv, cov xib fwb tuaj qhia ntawv mas cov neeg kawm ntawv tseem tsawg tsawg heev. Tus txiv Pub Thawj no hlub hlub kuv tus txiv ces coj kuv tus txiv mus kawm ntawv mas kuv tus txiv tsis kam kawm li. Ces tus txiv Pub Thawj lawv mus zaum ntawm ib sab saib xib fwb qhia ntawv li ntag. Xib fwb qhia ib tug los nws qhia kuv tus txiv nyeem ib tug, xib fwb sau ib tug los nws qhia kuv tus txiv sau ib tug. Xib fwb los kuj muaj lub siab ntev thiab kav liam puam chawj tsuav nkawd muaj sij hawm los. Mas niam pog mas cem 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 kuv tus txiv tias, cem cem kuv tus txiv nws txiv na, txiv Pub Thawj tias pheej ua li ntawd mas tsis tau ua noj ua haus kom txhob mus mus li ntawd, es txhob tso mus kawm, txawm kawm los yeej tsis ntse txhob tso mus kawm. Es yog mus nyob ib hnub ib hnub zov tus me tub kawm ntawv li no xwb yuav ua li cas no ces tus txiv Pub Thawj no kuj tias siab ntev ntev siab ntev ntev. No ces txawm coj kuv tus txiv mus kawm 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 li no mas mus zaum zov ib hnub ib hnub zov ib tav su ib tav su na. Coj kuv tus txiv mus kawm tau ib lub hlis kiag ces kuv tus txiv mam li swm ces tus txiv Pub Thawj mam li xa kuv tus txiv mus qee hnub xwb ces tsis mus zaum li qub lawm. Maj mam mus maj mam los, maj mam mus maj mam los, thaum no kuv tus txiv nws mam mus nws lawm xwb. Tab sis kuv tus txiv los txog tsev mas kuv tus txiv nws txiv txawm tsis paub ntawv los thaum tsaus ntuj mas kuv tus txiv nws txiv coj kuv tus txiv mus rau cov neeg txawj saib ntawv uas paub ntawv tom tej no kom lawv qhia tsheej qas tag hmo mas nkawd ob txiv tub mam los pw. Thaum nkawd los pw lawm los yeej los nyeem ntawv tuj taws tuj taws tuj taws, leej txiv tsis paub los leej txiv yeej qhia nyeem tuj taws tuj taws tuj taws li na. Leej txiv hlub hlub kawg kiag. Kuv tus txiv tias nws twb nco tau mas nws txiv Pub Thawj nws tseem ev ev nws. yeej tseem pub mov rau noj thiab tseem coj nws mus cuab ntxiab cuab nas cuab noog thiab daus ntses mas twb loj loj lawm tab sis tseem ev mus liaj mus teb mas tseem ev xwb. Mas niam ev kawm niam ev zaub mov noj mas niam cem cem nkawd ob txiv tub, mas kuv tus txiv yeej nco tau meej meej, thaum no yeej loj loj ntshe rau xya xyoo lawm. Mas kuv tus txiv yeej tseg tsis tau tus txiv no li rau qhov nws hlub hlub, ces tej thaum mus teb los lig es pom niam los txiv tsis tau los mas nws nyob tom tsev mas nws yeej quaj lam tuaj mus tos tus txiv puag tim tej ncauj ke li no. Ces lub sij hawm dhau zuj zus los mus thiab thaum no tej xib fwb los kuj tsis meej pem pes tsawg rau qhov muaj kav tsov kev rog ces ib tug tuaj qhia li ob lub hlis peb lub hlis, ib tug tuaj qhia ib lub xyoos xwb ces nyias khiav nyias tag lawm, muaj tsov muaj rog ces khiav khiav rau ub rau no. Kuv tus txiv nws kuj kawm tag nyob rau hoob plaub ces nws kuj txawj txawj ntawv, nyob rau thaum ntawd mas cov neeg kawm ntawv txog hoob plaub ces lawv yeej paub paub ntawv heev lawm. Mas ib txhia mas muab kuv tus txiv hu tias me nyuam huab tais rau qhov nws ruam ruam. Ua cas nws txiv txawj hais lus thiab nws kawm ntawv ho kawm tau thiab mas cov neeg saib tsis taus los kuj muaj, cov hais lus qhuas los kuj muaj tias niag me nyuam huab tais, me nyuam huab tais lwm hnub loj mas ua huab tais os. Niag ntse npaum no thaum ntej ruam tshaj plaws tsis paub hais lus na, thaum kawg cia li paub hais lus no tseem kawm ntawv keej tshaj peb cov niag thiab, niag me nyuam huab tais no mas lawv pheej hu li no ntau. Tiam sis mas tsev kawm ntawv los kuj tsis muaj xwm yeem thiab, thaum tag hoob plaub lawm ces tuaj mus kawm hoob tsib ces deb deb lawm ces kuv tus txiv thiaj tsis tuaj mus kawm lawm. Dhau lub sij hawm loj lawm zuj zus tsuas muaj kuv tus txiv tib leeg tub xwb. Thaum no kuv tus txiv muaj yog 15 xyoos tiav me nyuam hluas kiag lawm. Tab sis lawv yeej txom txom nyem heev ces tus txiv pub thawj no nws txawm cia li mob cov yam tes yam taw uas yog niaj hnub nim no ces ntshe muab hais tias yog mob ko taw vwm los mob tes vwm ntawd. Mob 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 ces tsis muaj tshuaj tso li. Thaum zoo ces kuj zoo lawm thiab tab sis thaum tau mob ces mob ces tsis paub hais li. O nkoos lam liab ploog xwb, muab tshuaj dab tsi yim qhwv ces yim o, yim qhwv ces yim o, ces o o o o o o ces ntiv tes nkhaus kiag lawm lauj. Cov niag pob tes no cia li lem kiag lawm lauj, ces ntiv tes ntiv taw ces nkhaus zuj zus o pob ntawm tej qhov muag taws li lawm thiab. Ces lawv txawm hais tias kuv tus txiv nws txiv yawg no ces mob ruas no na. Ub, niag pub thawj no yeej hais tias thaum ub niag noob tsis zoo, tom lawv muab muag los rau Hmoob los niag noob mob ruas noob tsis zoo, niag pub thawj no mas txawj tso dab npaum ub npaum no. No ces ib qho pub thawj lawv twb ntxub ntxub lawm los tseem los mob li no thiab ces lawv tias niam yog tim ub tim no, niag pub thawj no mas yog li tod li tid lauj. Ces lub zej lub zos ntxub ntxub kuv txiv lawv heev li lauj. Lawv ces yeej tsis kam tej me tub me nyuam tuaj cuav zos ntawm kuv txiv lawv li ntag, kuv tus txiv lawv txiv. Tab sis mas kuv tus txiv mas nws muaj ib tug phooj ywg Hmoob, nkawd yog phooj ywg mas hnub nyoog yeej tsis siab tsis deb tsis ze, nkawd yeej sib sib zoo heev, sib sib hlub sib sib ncawg. Mas Hmoob ntxub ntxub kuv tus txiv lawv yim neeg ces tsam no lawv yeej tsis pub neeg tuaj cuav zej cuav zos ntawm kuv tus txiv lawv, thiab tsis pub neeg tuaj ze. Ces kuv tus txiv mus saib kuv tus txiv tus phooj ywg thaum twg mas tus phooj ywg niam thiab txiv cem kiag kuv tus txiv na. Kuam na, kuv hais rau koj na, koj tsis tuaj saib kuv tus tub ntxiv lawm na, koj puas paub tias koj txiv na, pub thawj ntawd na, yog nws txawj tso dab nws mob ruas na, mob dab tes taw nqws tas li ntawd mob ruas na, koj tuaj tuaj ntawm kuv tus tuaj ib ntsis koj tuaj kis rau peb mas koj lav peb na. Nws niam thiab nws txiv mas cem cem kuv tus txiv heev los kuv tus txiv cia li dauv muag luj lawv xwb. Ces kuv tus txiv tag nrho mas nkawd cem kiag nkawd tus tub ntag lauj. Twb hais koj tag lawm ces kom koj txhob mus nrog nrog kuam lawv cov no neeg mob ruas lawm na. Koj puas paub tam sim no lawv txiv mob ruas tes taw twb nqws tag, ntiv tes ntiv taw twb ua koj puab daws lawm xwb na. Es koj pheej tseem mus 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 kom koj mob kiag ruas ntag los? Hnub twg koj mob kiag ruas ces muab koj xa pov tim hav zoov xwb tsis yuav koj li lawm ntag na. No mas ces cem kuv tus txiv lawm. Thaum los mus rau lub sij hawm no, kuv thov txim thiab, kuv muab hais mus hais los mas nyuaj nyuaj rau kuv thiab ces kuv cia li muab hu hais tias txiv yawg thiab niam pog xwb na. Kuv tham li ntawm uas tus niam tij no nws sab es kuv cia li muab hu tias txiv yawg thiab niam pog xwb. Es li cas los kom nej sawv daws nkag siab tias yog hais txog tus txiv pub thawj txiv tshiab no thiab hais txog uas tus no nws niam thiaj tsis nyuaj nyuaj rau kuv thiab nej mloog los thiaj nkag siab me ntsis. Thaum no ces kuv txiv yawg thiab niam pog lawv muaj tus mob li no, txiv yawg mob li no lawm ces lub zej lub zos ntxub ntxub lawv heev lawm lauj. Lub qhov dej uas lawv ib txwm mus nqa ua ke xwb, hnub no ces lawv cais npog lawm ntag na, tsis pub kuv tus txiv lawv mus koom nrog lawv koom lub pas dej ntawd lawm. Kom lawv mus khawb lawv ib lub no ces kuv tus txiv lawv mus khawb lawv ib lub pas dej mas twb tsis pub npuab lawv lub thiab, es kom nws nyob ib qho, twb tsis pub nyob rau pem hauv dej. Yog tias nyob rau pem hauv dej ces nyob tsam lawv mus nqa mus ntxhua khaub ncaws khaub ncaws pem ces ho ntws los mus rau lawv lub pas dej los puas rau lawv nram no thiab ces kom kuv tus txiv lawv tsum mus khawb rau yav qab dej nrad es lawv ua dab tsi los kom ntws nqi hav lawm nram ub xwb. Mas lawv ntxub ntxub, lawv ntshai mas lawv cais npho li lawm ntag. Thaum no kuv tus txiv lawv tsis muaj qhov cos tuav txhuv, tsis muaj zeb zom npua qhauv, los kuv tus txiv mus koom lawv tej qhov cos tuav txhuv tej zeb xwb mas lawv cem ntag lauj, tawm tuaj cem hiav mus nciab tsis pub tuav li lawm ntag. Lawv cov qhov cos los tsis pub mus tuav, nyob tsam cia li kis kab mob mob rua rau lawv lawm. Yog mus tuav thiab ces kom cia li lav lawv tshev neeg xwb no ces lawv tej zeb los tsis pub zom, tej qhov cos los tsis pub mus tuav. Los mus rau cov txiv neeb, wb txiv yawg ces yeej yog pub thawj xwb ces dab qhuas Hmoob nws yeej tsis paub, tab sis niam pog no ces kuj sib liam tias paub ua tab ua tau. Mas niam pog mus hu tej txiv neeb tuaj ua neeb saib kuv txiv, wb txiv yawg no mas thaum ntej lawv tuaj tab sis tom qab lawv paub hais tias ub, mob li no mob ruas lawm ces lawv yeej hais kiag na, hais rau nej, yog hais tias mob lwm tsav lwm yam ces peb kam mus kho thiab, yog lwm leej lwm tus ne peb mus kho ntag. Tab sis yog koj tus txiv los yog neb lawm ces peb yuav mus tsis tau lawm na, rau qhov nws tus mob no yog mob ruas lawm. Peb mus kho ntau ces peb yuav kis xwb. Tej thaum mas tus txiv kuj tias twb tsis pom qab ua cas li thiab tiag no mas tus niam hais kiag ntawd, hais no xwb los mas, hais rau koj paub, koj tus txiv no tsis yog mob dab tsi, yog mob ruas. Mas ncaj qha tias kuv tus txiv, kuv tsis pub tuaj ua neeb saib koj tus txiv li ntag na, tsis pub li ntag. Txawm kom kuv tus txiv ua neeb tom no es saib xwb los kuv tsis pub li na, rau qhov mob no ces ua ntau kuv tus txiv kis thiab, ces tsis pub li na. No xwb ces lawv tej txiv neeb txiv yaig los yeej tsis pub tuaj ua neeb saib wb txiv yawg, tej khoom cib toob puaj yam xwb los yeej tsis pub kuv tus txiv thiab lawv mus siv ua ke li lawm lub zej lub zos. Thaum no mob heev zus heev zus ces wb txiv yawg nws txawm cia li pib paim ntshav rau ntawm tej qhov uas mob o tawv, tej qhov ces cia li o o o o ces paim kua ntshav os. Ces paim kua ntshav lawm thiab ces lawv haj yam tias kis lawm thiab lauj. Ces lub zej lub zos tsam no kev txwj laus neeg lawv sib tawm tsam tuaj ces tsis pub kuv tus txiv lawv nyob rau lub zos no lawm, kom cia li ntiab tawm xwb no ces lawv txawm hais tus tswv zos. Tus tswv zos mas yog ib tug hluas hluas xwb, yawg ntshe thaj tsam li ntawm uas 25 xyoos no, yawg kuj paub ntaub paub ntawv thiab ces lawv txawm muab yawg coj los ua tswv zos los puas Nplog tias nais npab no. Ces lawv txawm mus hais rau tus tswv zos no tias kom tswv zos cia li ntiab kom tau tawm xwb, yog tsis tau ces cov neeg niam txiv laj mej pej xeem sawv daws yuav khiav mus rau lwm lub zej lub zos tag lawm no ces tus tswv zos thiab cov kev txwj laus neeg, neeg zej neeg zos, wb txiv yawg lawv cov kwv tij los yeej puav leej tuaj hais tias kom cia li khiav xwb, tsis khiav ces tsis tau li ntag. Ces lawv tsis muaj lwm txoj hau kev lawm lauj, yuav mus pem toj nram hav los yeej tsis muaj leej twg lav lawv li thiab. Cov kwv tij uas wb txiv yawg no cov kwv tij Hmoob ntawd los yeej tias tsis yuav li thiab, mob li no lawm ces tsis yog lawv caj lawv ces, yog nws pub thawj mob uas mob ruas li Hmoob hais ces tsis yuav li. Ces kuv tus txiv lawv peb leeg lawv thiaj tau tuaj mus pw rau nram lawv lub tsev teb uas tuaj nyob rau lawv lub tsev teb lawm. Thaum lawv tuaj mus kiag lawm xwb ces pem zej pem zos ces lawv ua neeb xa dab kiag ntag, yeej npaum nkaus li kuv tus txiv lawv yog dab ntag. Sau kiag vij sub vij sw kab mob kev nkeeg kev mob uas mob ruas sau nthwv raws kuv tus txiv lawv tuaj mus rau lawm nram lawv, tsis txhob nyob hauv zej hauv zos hauv mas yog chaw tso quav tso zis, chaw nyuj tsuj nyuj tuav, chaw phem ub li ub li no xwb, mas kom mob ua mob ruas cia li lawv kuv txiv lawv qab mus lawm nrad mas li thiaj teev tiam tau, mas tam sim no hauv lub zej lub zos teev tiam tsis tau. No mas hauv lub zej lub zos hauv vaj hauv tsev mas lawv lwm sub zos pes zaws ntag na, lawv muab zaub muab mov mas ub coj mus sau tes vaj pem txee qab vaj tsib taug mas nqa zaub nqa mov raws kuv txiv lawv qab. Kuv txiv lawv tuaj mus dhau lawm ces lawv yeej mus nqa zaub nqa mov tau tej tais tej tais tej tais, ib yig no ib nyuag tais ntim mov ib nyuag yig tais npov me zaub no ces yeej xa ntag na. Yeej yuj raws kev tuaj mus rau uas kuv txiv lawv mus rau txoj kev tom teb lawm ces yeej yuj cov mov dawb pes vog lawv kuv txiv lawv qab li ntag. Yeej hais cuag dag, tsis yog hais tias yuav lam tau lam hais, tab sis mas kuv tus txiv thiab lawv yeej hais tias muaj tiag. Ces lawv yuj cov mov no, lawv kuv tus txiv lawv qab los mus rau hlawv xyab los hlawv npaum li ntawd, lawv cov ib txhia mas lawv tseem txiav nplooj kaug hla liab coj los uas lwm sub cheb sub ib yam li Hmoob yuav noj peb caug cheb tej sub ntawd, chawj sub tawg sub ntshav kev mob ua mob ruas lawv kuv txiv lawv qab tuaj mus kom tsis txhob nyob hauv zej hauv zos, txhob nyob hauv vaj hauv tsev no mas lawv cheb pov nplawg pem ntiab rau txoj ncauj kev uas kuv txiv lawv tuaj mus ntawd. Hlawv xyab hlawv ntawv, thaum kuv txiv lawv tuaj mus kiag lawm ces lawv ntov kiag peb tsob ntoo los mus tsuam kiag kev. Lawv xyab lawv ntawv thiab sau ub sau no mob sub ntsaj tuaj mus tas ces lawv ntov kiag peb tsob ntoo thaiv kiag kom ua ruam txhob rov qab los mus tau rau hauv lawv lub zos. Lawv ua kiag neeb ces lawv mus fiab cov qhaib cov uas qeeb khi kaub hlab liab ntawd cab tag nrho lawv lub zos, thaiv kiag los mus khi kiag cov kev. Txhua txhua txoj kev ces lawv yeej cab kiag thaiv cab kiag thaiv ntag na, ces txoj kev ntawd uas tuaj mus kuv tus txiv lawv tuaj mus rau tom teb ces lawv mus muab cov nqeeb coj los ua muaj zeej, coj los hnav khaub ncaws ces lawv txua cov phom ntoo rau nws tuav ces yeej muab txhos rau ntawm ntug kev, ib sab no peb plaub tug ib sab peb plaub tug, nyob rau tom plawv kev lawv ntov ntoo tsuam tod ob tug sawv rau tod thiab cov phom mas yeej tawm ntswb ntshis tuaj mus rau txoj kev tuaj rau tom kuv tus txiv lawv tuaj mus teb lawm xwb. Lawv yeej ua cov muaj zeej no txog li rau xya tus uas nyob rau ntawm tej ntug kev ntawd leej rab phom ntoo leej rab phom ntoo es yuav tua cov ua cov ruam no. Lawv lub zos lawv caiv tau cuaj hnub tsis pub mus liaj mus teb. Thaum no twb caiv tag ces lawv mam li pib rov qab tuaj mus liaj mus teb, mam rov qab tho kev mam rov qab tuaj mus. Kuv tus txiv lawv mus nyob rau nram teb kam noj kev haus dab tsi tsis muaj, kuv tus txiv rov qab los mus nqa pem zos. Lawv pom dheev xwb mas lawv cem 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 tias xa ua xa ruam los rau lawv xwb, mas kom cia li khiav rov qab mus nkaum lawm nrad, tsis tseem los pom pem lawv ntag, yog tseem los thiab ces lawv tsis txaus siab. Ces lawv ntxub ntxub kuv tus txiv heev li na, lawv ntshai kuv tus txiv lawv kawg kiag. Ces lawv yeej mus nyob nram tej liaj nram tej teb nrad, lawv mus txua lawv qhov cos, lawv mam mus khwv noj khwv haus ntsib kev txom nyem. Lawv txiv yawg hais tias kav liam puam chawj, lawv ntxub ntxub li cas los me tub, ua neeg nyob ces yeej tsis muaj tus nyiam yus tag tag, es lawv ntxub yus yus thiaj ris siab thiaj li paub khwv noj khwv haus. Hnub no kuv yog koj txiv, lawv ntxub kuv lawm, tab sis thov koj muab qhov no kawm cia es koj mus tom ntej ua tej qhov zoo kom luag txhob ntxub. Wb txiv yawg nws paub paub lus Hmoob ces yeej hais lus Hmoob zoo zoo rau kuv tus txiv xwb, niam pog los yeej quaj quaj tsis pom qab yuav ua cas. Lub sij hawm no lawv mus nyob rau nram teb tau li ob lub xyoos no ces yeej los tsis tau pem tsev. Tab sis mas kuv tus txiv tus phooj ywg mas pheej nyiag xa roj xa ntsev xa ub xa no tuaj rau kuv tus txiv lawv thiab os. Ces lub neej thaum ntawd mas yeej tsis muaj dab tsi, tsuas yog tej nyuag qaib nyuag npua me ntsis me ntsis xwb ces kev txom nyem yeej txom nyem puv npo, kam noj kev haus ces noj rau nruab liaj nruab teb, tsuas yog hais tias muaj tej nyuag ntsev me ntsis me ntsis noj xwb. Lawv mus nyob tau ob lub xyoos, thaum no kuv tus txiv twb muaj li 17 xyoo, yuav tiav mus rau 18 xyoo ces lub caij no kuv niam pog cia li mob kiag lawm thiab lauj. Ces ob leeg sib tw mob tab sis niam pog no mas tsis yog mob nqwis tes nqwis taw, tsis yog mob uas yav tes yav taw no, nws cia li mob ua npaws xwb na. Ces kuv tus txiv nws ib leeg xwb ces txiv yawg los kuj mob npaum ntawd, niam pog los kuj mob npaum ntawd, ces kuv tus txiv nws phwb tes tso rau tod, nrhiav tshuaj dab tsi los nrhiav tsis tau, kaj neeb kev yaig li cas leej twg tsis muaj leej twg kam tuaj ua neeb li lawm thiab. Ces los mus rau lub ntuj kaj thaum 5 moos sawv ntxov ces wb txiv yawg tuag lauj. Ces niam pog yeej quaj tsis tau li. Niam pog ces mob li mob ntsaj hu hwm ntsaj hu hwm xwb, yeej tsis pom qab ua li cas. Kuv tus txiv nws ib leeg, txiv yawg tuag qi muag nti saum lub me txaj. Tej me qaib quaj zig pem qee qab vaj tsis tau, yeej tsis qab siab pub, aub tom vij vij vawj vawj los yeej tsis paub ua li cas. Lawv cov tuaj ua liaj ua teb xyoo no kiag xwb ces lawv ua teb tsis txog rau ntawm kuv tus txiv lawv lub xa nas teb no lawm. Thawj thawj xyoo mas lawv ua teb ua ke ces kuj tuaj txog thiab, tab sis xyoo no no ces lawv cov teb lawv ua kiag rau pog pem hauv ntej no lawm xwb. Mas nyob rau nram txoj kev mus nram kuv tus txiv lawv cov teb no mas lawv yeej txua kiag cov phom thiab los mus rau cov niag muaj zeej rau ntawm tej kev ntag. Txawm muaj zeej tsis muaj los lawv cia li txua phom rhais ntawm tej niag ntoo li na. Ces thaum no txiv yawg tuag lawm ces kuv tus txiv mam li quaj las khiav mus rau pem lawv ces thov lawv hais tias txiv yawg tuag lawm no los lawv tias, Mob ua mob ruam tuag xwb mas peb yeej tsis tuaj xauj tsis tuaj kov li na. Tsis tau tuag peb twb ntshai npaum li ntawd tseem tuag lawm thiab mas peb yeej tsis tuaj li ntag, seb nej ua cas los nej ua neb xwb, nyob ntawm nej na peb tsis kam tuaj li na. Ces tej kwv tej tij tej txheeb tej ze tej neej tej tsa lawv yeej tsis kam tuaj pab kuv tus txiv li lauj. Kuv tus txiv mus quaj lam pe kiag lawv los lawv yeej tias peb tsis paub ua li cas. Yog mob lwm tsav lwm yam ces peb pab tau, tab sis mob ua ruam tuag ces peb yeej pab tsis tau li, ces nyob ntawm koj xwb, koj yuav faus los kuj xij koj, koj tsis faus los xij koj. Kuv tus txiv mus thov tus tag los lawv ntshai kuv tus txiv, thov tus tag los lawv ntshai kuv tus txiv, ces kuv tus txiv quaj quaj rov qab los rau nram tsev teb. Yeej tsis pom qab ua li cas, niam pog sawv tsees los xauj kiag plhws kiag txiv npog, rub kiag pam los kauv kiag es muab tes plhws kiag qhov muag rau. Los ntuav txawm txua ces rov qab mus pw kiag sab tod, tus tuag pw sab tom no, tus mob pw rau sab tod, lub txaj yeej tsis lob. Niam pog sawv tsees rov qab los quaj kiag ob suab, niam pog feem hlo rov qab rau sab tod, taub hau mob yuav tawg. Thaum no ces lawv txawm piav piav rau kuv tus txiv niag phooj ywg, thaum no mas tiav tiav luag nrog lawm thiab hais rau nws paub tias, Koj niag phooj ywg Kuam tias nws txiv tuag nram teb lawm no, los quaj quaj tsis muaj leej twg mus pab, yuav ua cas koj tsis mus saib los? Koj mus saib thiab ib ntsis koj muab ua muab ruam tuag thiab os, koj los koj niam lawv tsis yuav koj thiab tiag. No ces nws lub siab tsis hwm ces nws txawm nyiag kev tuaj mus saib ces thaum no twb tav tau ntshe li 11 moos lawm na. Yeej tsis paub ua li cas li ces nkawd ob niam tub tsuas yog zaum zov xwb, tus me tub ces phwj tej tsog pem phwj tej tsog nrad los tus me leej niam tias, Me tub, tsis paub ua li cas li ces kav liam muab koj txiv kauv pam cia, wb nyob qhov no koj txiv nrog wb nyob ib hmo tag kis, seb kuv puas zoo zog, yog kuv zoo na wb yuav ua cas los mam ua. No ces leej niam yeej pw ko saum txais, tej thaum qhib pam los xauj leej txiv. Ho tus me tub quaj quaj tsis pom qab ua txoj twg ces tus phooj ywg thiaj hnov no, tus phooj ywg thiaj khiav khiav tuaj ces ua cas nkawd quaj quaj, phooj ywg thiaj hu tias, Ua cas? Sib pom dheev tus phooj ywg los kuj tsis paub ua li cas li thiab, ib ke nws kuj yeej ntshai mob ua mob ruam thiab, tab sis ib ke phooj ywg ces kuj muaj kev sib ntseeg siab. Thiaj los mus sib tham tsis paub ua li cas li lawm ces ua li cas los lig thiab ces hmo no zaum zov ib tag hmo xwb ces nkawd los kuj tsaug zog. Ces nyias cia li pw nyias xwb tiag, ces leej txiv ces txawm muab pw rau sab kaum txaj sab tom no, ho leej niam thiab ob tug tub ces nkawd pw rau hauv av, ho leej niam no ces nws pw rau sab ces kaum txaj sab tod. Lawv kuj pw hmo no ib hmos tag kis kaj ntug ces kuv tus txiv txawm hais rau tus phooj ywg hais tias, Npawg, kuv tsis paub ua li cas li lawm, koj xav hais tias yuav ua li cas? No ces nyob rau ntawm cov niag teb no mas thaum ntawd kuv tus txiv lawv mus ntov ntoo mas txawm muaj ib tsob niag ntoo khoob loj loj ces thaum ntov vau ces nws txawm tawg kiag ob sab ces ob daim niag ntoo ntawd yeej ruam ras li os, ob daim niag ntoo tawg plho nruab nrab ces yeej ruam ras, hauv plawv ces yeej khoob loj loj ntawd. Ces tsis paub ua li cas li ces niag npawg xav xav ces niag npawg txawm pom tsob niag ntoo ntawd tawg rhuam dua ob sab ces niag npawg txawm tias, Ab, npawg Kuam los kuv seb kuv los tsis paub ua li cas li thiab ces tam sim no tsis muaj ib lub hleb li, wb yuav mus phua txiag, yuav phua ntoo los haj yam nyuaj ces kuv saib wb cia li txiav niag ntoo no twb tawg li no lawm ces wb cia li txiav niag ntoo no kom haum uas koj txiv kom pem tshaj me ntsis nrad tshaj me ntsis xwb tso, wb txiav kom haum ces wb muab kho lub niag dab hauv no kom zoo zoo ces wb muab ob daim niag txiag no rov qab mus sib khwb rau, ces muab koj txiv coj mus faus xwb, koj xav no puas zoo? No ces kuv tus txiv txawm tias, Ua li ko los ua. No ces nkawd txawm nqa taus mus ces txiav niag ntoo ntawd, niag ntoo qhuav ces txiav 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 tus lauj, txiav ob vog txhij tus tus ces nkawd mam muab taus coj los mus kho cov nreej hauv me ntsis me ntsis, kho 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 tau ces ub haum tib neeg lawm lauj. Nkawd txawm mus khawb lub qhov ntxa nyob rau ntawm kuv tus txiv lawv thaj teb, muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau sab tod ces lawv txawm khawb rau sab tom no. Nkawd yeej khawb lub qhov tob heev rau qhov tias yog niag ntoo no loj heev ces nkawd txawm muab nplaim loj tuaj rau hauv. Yeej tau txom nyem thiab ces lawv txawm muab ob peb daim nyuag pam coj los kauv wb txiv yawg, txawm muab daim lev coj mus pua rau, ces nkawd txawm sib pab nqa wb txiv yawg. Thaum no los kuv niam pog mob mob, niam pog nrig pas tu taug, plaub hau ntxhov txus, ces lawv txawm muab kuv txiv yawg, wb txiv yawg nqa coj mus faus rau ntawd. Thaum tso rau ntawd niam pog quaj quaj, niam pog tias, Koj txiv, tiam neej no wb yug los ua neeg txom txom nyem es tiam tom ntej wb txhob yug los ua neeg lawm, wb yug mus ua tsiaj ua nas ua noog xwb es thiaj tsis txom txom nyem es nyob raws toj roob hauv pes nrhiav noj raws hav zoov hav tsuag thiaj tsis txom txom nyem os mog. Ces niam pog quaj quaj, niam pog txawm tu tau niam pog ib qho qais plaub hau tso rau hauv txiv yawg hais tias, Koj mus ces koj los tos kuv thiab no. Tab sis mas kuv tus txiv txawm muab qhov plaub hau ntawd pov tseg lawm tsis pub tso rau hauv. Ces nkawd txawm muab daim txiag ntawd khwb rau ces sab pem sab nrad ces nkawd kuj txiav cov niag txiag coj los dhos thaiv rau, npog rau es kom av txhob nkag rau hauv. Dab qhuas dab tsi yeej tsis paub li na, ces nkawd cia li muab faus rau ces ub, tsam ib ntsis lwm hnub tsis nco qab thiab los puas ho muaj ub muaj no thiab ces nkawd txawm muab cov niag pob zeb luaj nkaus khwv teeb luaj nkaus khwv teeb coj los tus rau niag npawg thiab kuv niag txiv nkawd ob leeg sib pab sib pab ces txawm muab cov niag pob zeb no coj los tus tau ib niag pawg txij nkaus duav yeej ua zoo nkaus li lub ntxa kiag ntag. Tab sis mas thaum faus tag lawm ces muab pob zeb coj los tus rau siab txij nkaus duav ces pob zeb nco lug ntag. Nkawd nyuam qhuav muab wb txiv yawg faus tag li no xwb ces ub, tus npawg no nws niam thiab nws txiv paub hais tias pawv lawm ces yuav tsum yog tuaj rau nram uas kuv tus txiv lawm xwb lauj. Thaum no tav tau ntshe li ntawm yog twb yog 3 moos los rau 4 moos, hauv lub siab tiag tiag mas tus npawg no yeej hais tias yuav ua kuv txiv thiab ua kuv tus txiv thiab niam pog nkawd luag pw ib hmo nram teb kom tau luag. Tab sis txiv yawg khuam kiag rab phom tuaj ntag na, nyob kiag pem luag teb qw nrov ntag, kom cia li los xwb, tsis los ces tuag xwb ntag, yog tsis ntshai tuag kiag li, ntsej muag dev. Koj tawm ntoo yog kuv muab koj tua kiag nram teb los kom nrog yim Hmoob mob ruam no ua tib pawg rau kam noj lawm no xwb, yeej tsis pam tsis dab qhuas dab tsi tsis hais li ntag. Yog kuv yug tau koj tus koj yuav mus liam tag npaum li ko li, koj paub tias yim Hmoob koj mob ruam mob ruam twb tuag lawm na, koj tseem tuaj kom koj kis ruam thiab los niam dev. No mas yeej taw phom ntshis yuav tua txawm yuav tua li xwb na. Ces kuv tus txiv tsis pom qab hais li cas ces tus npawg txawm tias, npawg los kuv txiv tuaj ua heev ces kuv mus tsev lawm na, kuv tsis pom qab yuav hais li cas li thiab. Tiag tiag kuv xav ua neb luag pw ib hmo tab sis kuv txiv ua tawv tawv li no ces neb txhob xav li cas, kuv mus tsev lawm, koj ua siab loj. Ces kuv tus txiv thiab niam pog nkawd txawm quaj quaj rau tus npawg no, ces tus npawg los mus lawm. Los mus lawm mas txog kiag pem xwb mas tsis paub hais los nws txiv mas rho ob peb ncaws taw ob peb nplawg nkawd yeej ntsia ntsoov ntag, nyob pem luag teb ces yeej qw tsis deb thaj tsam ntshe li ntawm peb plaub caug dag pem xwb. Mas ua heev tsis heev mas ob peb nplawg ob peb ncaws taw rau tus tub, tus tub kuj cia li dub muag txig xyov quaj los tsis quaj los mus lawm xwb. Mas ces cem tshaj plaws li lauj, ces cem ploj ntais roob rau pog pem mas hnov tias mob ua mob ruam yuav tuag li ub li no mas koj yuav tuag kiag ntawm no xwb los cas. Ces hmo no kuv tus txiv thiab kuv niam nkawd nyob rau tom teb xwb ces lub ntuj tsaus ces tsis tau luag li lauj. Los ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm ces nkawd yuav tau nyob es li cas los puam chawj, txawm yuav tau luag thiab tsis tau los kav liam. Thaum yuav tsaus ntuj ces niam pog quaj quaj, niam pog txawm tias, Koj txiv, tshuav wb niam tub pw rau ntawm teb no xwb, cia koj txhob los hem wb nawb. Es koj los ua wb luag los los ua zoo zoo xwb, koj txhob los phov, txhob los ua nrov tsam ib ntsis kuv thiab koj tus me tub tsis tau luag no mas niam pog quaj quaj, niam pog noj tsis tau mov, kuv tus txiv ua me kua dis rau niam pog noj. Mus khaws me qe qaib, khaws me qe os rau niam pog noj los niam pog yeej noj tsis tau li. Nkawd pw hmo no ib hmo ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to, hnov tej me plam quaj pem tej me hav zoov, hnov tej me rhau los rhau, hnov tej me kab tau txuas quaj pog tim tej me ntsaws hav tuaj xwb. Kuv tus txiv tias hmo no mas hmo ntev tiag tiag. Tej thaum kuj hais tias ntshai, tej thaum kuj hais tias tsis ntshai, tiam sis tej thaum yeej pw tsis tsaug zog, dab ntuj yeej tsis tuaj. Nti kuj khuav, niam xav tias ntshe tub tsaug zog, pw pw ib ntsis tub nti, niam tias tub hawm. Tub pw pw xav tias ntshe niam tsaug zog, cas niam nti kuj khuav. Tub tias niam, niam tias hav, ntsaj lawm thiab. Yeej tsis paub yuav mus rau yim pem yim tod yim nrad, mus yim twg los lawv cem, yim twg los lawv ntxub, yim twg los lawv caiv, yim twg los lawv ntshai. Ces nkawd ob me niam tub txawm pw pw hmo no, thaum yuav luag kaj ntug ces dab ntuj mam looj hlias, ua cas looj hlias xwb hnov me noog twb quaj xis niab lawm, rua muag cas tej me qhov tsev twb ntsa vwv vus pom kev dawb pes vog. Lub ntuj kaj los kuv tus txiv quaj quaj, es niam pog quaj quaj, niam pog twb tsis muaj zog li. Los niam pog rau kuv tus txiv tias me ntxawg, ua ib qho mov thiab tua ib tug qaib, haus ib qho nqaij nqa mus rau tim koj txiv, tsam koj txiv tshaib tshaib plab koj txiv noj. Es kuv tus txiv niam sawv los tua kiag qaib, ua kiag qho me mov sov so. Kuv tus txiv nqa tuam phov ntws rau tim ntug teb tias txiv, ua mov tuaj rau koj noj no. Kuv tus txiv los lawm, niam pog sawv sawv los ntsia ntsia lub me ntxa pob zeb nco lub tis. Niam pog nrig nrig pas mus txog tim niam pog quaj quaj. Kuv tus txiv mus rub tias niam pog, niam txhob quaj quaj los tsev, koj quaj quaj ces kuv twb nyuaj nyuaj siab thiab es los. Niam mus quaj es tub mus cheem ib ntsis, tub ho mus quaj niam ho mus cheem. Wb txiv yawg tuag tau peb hnub ces hnub thib peb los hnub thib plaub ntawd, sawv ntxov thaj tsam li ntawm 10 moos no, ces wb txiv yawg no nws txiv Hmoob thaum ub uas yuav nws tus tij laug kiag, nws txiv ntawd na tus tij laug kiag, Thaj tsam ntshe li ntawd twb yog 60 xyoo lawm na, plaub yeej dawb qhuav kuag lawm. Ces txawm ev lub niag kawm thiab txaug tau cov niag nyiaj txiag xyab ntawv rau lub niag kawm ces ev tuaj. Ua cas nyob nyob pom tshwm plaws pem luag teb txawm hu tias, Neb puas nyob lawm os? Kuv tus txiv tawm plaws saib, ub, yog uas tus ntawd mas muaj hu ua Yawg no. Kuv tus txiv tias, Yawg, wb nyob kawg os. Ces nws nrig niag pas tub tauj tub tauj tuaj, thaum no mas zoo zoo siab tias ntshe yawg tuaj txog yawg yuav hais tias, Ub, tam sim no li no tshuav neb lawm xwb ces mus tom tsev na, mus nrog peb nyob es koj txiv tuag li no lawm los me tub, thiab me nyab txhob tu siab tseem tshuav peb es mus tom tsev, mob los tsis dua koj txiv mob xwb, hlub hlub neb kawg tab sis tuaj pab tsis li neb, txhob tu siab nawb mog. Kawg nws mob tus no lawm ces peb tej kwv tej tij los yeej txav tsis tau lawm ces tsis pom qab ua txoj twg lawm, neb txhob tu siab es tam sim no neb mus tom zos. Thaum tshwm plaws pem xwb mas kuv tus txiv pom dheev, kuv tus txiv hais kiag rau kuv niam tias, Niam, yawg tuaj. Kuv niam pw saum txaj, kuv niam zoo zoo siab, kuv niam tias yawg tuaj los kuv niam sawv tsees los zaum qhov cub es ntshe yawg yuav hais tias, Muam, cas neb niam tuaj nyob txom txom nyem li no, peb tuaj pab tsis li neb, neb muab faus li cas lawm es me dab me qhua ne, neb puas tau ua li cas? Xav tias ntshe tuaj txog yuav hais li no. Tuaj txog ntua ces cia li hais tias, Es, koj txiv tuag los? Kuv tus txiv tias, Yawg, tuag os. Hu, yeej hais tias cov mob ruas no mas mob tiag tiag li hos. Cov mob ruas no ces tau mob lawm ces kawg tuag xwb tiag. Zoo li no peb thiaj li caiv neb tag npaum li no tiag. Tom lub zej lub zos ntshai neb tag npaum li no los txawm yog ntshai txoj kev tuag li no los mas, qhov cem cem neb ces cem txoj kev no xwb tiag. Tsis paub yuav hais li cas li lawm lauj. Tej mob no ces ib leeg pab tsis tau ib leeg li lawm na. Es neb faus qhov twg? Thaum tuaj tshwm plaws xwb mas kuv niam pog thiab kuv tus txiv nkawd mas niam quaj zom zaws, tab sis thaum yawg hais kiag no xwb ces ua rau nkawd kua muag cia li tu nrho lawm ntag lauj. Ces kuv niam pog yeej mob tus me ntsuj ntsoos ntsuj ntsoos tib tug daj hau tseem ho plaub ntxhov nphau xwb ces txawm tias, Nyab, es koj mob lawm thiab los? Kuv niam txawm tias, Hlob, kuv tau ib nyuag hli no ces kuv yeej ib tug npaws tas ib tug npaws tuaj tsis zoo li os. Hu, ces kis ruaj lawm ntag las a, tsis yuav hais li cas. Thaum yuav mob ruas ua ntej ces mob li ko tiag, ces mob mus mob los ces tes taw nqwm ntag ho, li ko ces kis ruaj lawm ntag lauj. Tsis hais dab tsi ntau, ne twb yeej hais tas lawm, hais tias ruas mas txawj kis txawj kis, nej niam tias tsis txawj kis, koj seb koj kis lawm ne. Cia li cem kuv niam pog li no na, ces kuv niam pog txawm tias, Hlob, nej yuav tsis yog pog, yuav tsis yog li cas na, hais tsis ruaj lawm mas koj tus txiv tuag kiag ces koj mob lawm ces hais tsis koj ntag las, tsis tom ntej no ces koj niag tub kuam no mob ntag hos. Xa npau taws vog rau lawv, xa hiav muag nciab ces txawm tias, Koj txiv lub ntxa faus qhov twg tub? No ces kuv tus txiv txawm tias, Es hlob, yawg, faus tid os. Ntsia kiag tid, Qhov twg na? Ces pawg pob zeb tid, Ho, pawg pob zeb tid, coj kuv mus saib soj. No ces txawm ev kwg niag xyab ntawv txog rau tid ces, Pawg pob zeb no los? Kuv tus txiv txawm tias, Yog pawg pob zeb no. Es neb faus li cas, neb coj tus dab qhuas li cas, neb ua niag qau li cas? Leej twg kom neb muab pob zeb tuam tsheej pawg zoo nkaus li lub niag pov toj li no no? Kuv tus txiv tias, Es twb tsis paub ua li es tsis muaj dab tsi ces cia li muab tuam li no xwb. Kuj zoo thiab los mas, muab pob zeb tuam no thiaj sawv tsis tau ua dab los, tej ruam los thiaj tsis tawm txoj tawm los. No ces nws txawm cia li muab tej xyab ntawv thau tsuag tsuag hauv kawm los ntag, thau tsuag tsuag los txog ntua ces nws cia li coj los ntuas ntag na. Hais rau koj na, hnub no lawm tod kom sub mob sub ntsaj sub aws sub ruas koj sau mus kom tag, sau mus rau hnub coog hli kawg tsuj npas tas las nyag ntuj txiag teb tsaus tsis txhob pub tseg rau peb tej kwv tej tij. Peb tsis yog koj kwv koj tij, peb yog Hmoob no, koj yog daum koj, niam koj txiv muab koj muag los mas lawv yuav koj los xwb mas koj los no koj tseem kis mob kis aws kis ruas los thiab. Hais rau koj paub na, peb tsis muaj dab tsi teev tiam koj, peb tsis tshuav koj nuj tsis tshuav koj nqi, mas no lawm tod mas koj mus mas sau sub aws sub ntsaj kom tas mus rau koj hnub coog hli kawg ntsej tsis hnov muag tsis pom na, tsis txhob tseg rau peb na, peb tsis teev tiam koj lawm. No lawm tod los peb tsis yog koj dab tsis koj qhua, koj tsis txhob los nrhiav noj nrhiav haus ntawm peb, koj yuav nrhiav noj nrhiav haus los koj los nrhiav ntawm koj tej tub tej ki, tsis tas li ntawd koj mus nrhiav nram koj tej txheeb tej ze, koj roj koj ntshav koj li zos pub thawj pub yib los tsuas puag nram kwj dej kwj ha lawm, koj txhob los nrhiav ntawm peb Hmoob, peb tsis muaj zaub muaj mov rau koj noj lawm. Tuaj txog cia tuaj hlawv xyab hlawv ntawv li no foom tuaj ntuas cov lus phem phem rau wb txiv yawg xwb ces kuv tus txiv ntsia ntsia ces hlawv tag nrho li no xwb ces rov qab los rau tim uas tsev teb no ces txawm hais tias, Ua no na, tam sim no ces lub zej lub zos lawv yeej ntxub neb ntshai neb heev li. Tam sim no koj niam mob lawm thiab ces koj niam yog mob ruas lawm os, ces neb txhob xav li cas. Li peb lub xyoo tom ntej no, yog tias neb tsis muaj dab tsi txawv txav no ces mam li mus hais tej kwv tij thiab hais lub zej lub zos. Es tsim nyog tias coj neb los pem zos no los mam coj neb los, ho tsis tsim nyog no los peb mam sib tham seb ua li cas na. Yeej ncaj qha peb cov kwv tij ces tus ntshai los kuj ntshai, tus tsis ntshai los kuj yuav tsis ntshai, tab sis lub zej lub zos ces ntshai neb heev. Sawv daws yeej ntshai neb heev. Ces neb nyob neb nram no, txawm muaj dab tsi no los ho sib qhia sib qhia paub, txawm ho los tsis tau pem tsev no los seb muaj leej twg dua kev no los mus hais rau lawv pem tej teb pem los ho los hais rau peb. Li peb lub xyoo tom ntej no yog tias neb tsis muaj dab tsi no ces yuav los pem zos los mam los. Hais li no xwb ces cia li los pais li lawm ntag. Ces kuv niam pog txawm quaj quaj hais tias, Yawg, es tshuav wb xwb, wb twb tsis tau luag, wb xav hais tias wb los nyob kom ze zog pem zos, muaj dab tsi los thiaj hais tau txib tau, los puas muaj sib pab no puas laib. Hu yog, txawm los nyob ze ze pem los yeej tsis pub sib ntsib tsis pub sib pom li os, txhob ua li ko. Nyob twj ywm qhov no xwb, nyob tsis twb nyob qhov no lawm. Tsis ua cas no pem tsis deb tsis ze, txawm ua li cas los yeej pab tsis tau dab tsi li, kav liam neb nyob nej qhov no na. Hais ncaj qha tias nej cov me nyuam tsis pom qab yuav hais leej twg, qhov twg los qhov txaus ntshai, qhov twg los qhov txaus rhiab, ces txhob ntshai dab tsi, nyob twj ywm. Yog cia li mus li lawm xwb ntag, yeej tsis hais ib los rau kuv tus txiv thiab hais rau niam pog nkawd li ces nkawd quaj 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 hu ntuj qaws xwb. Niag yawg no cia li los mus lawm lauj, los mus kiag tib pliag xwb ces los ib nyuag kob nag kuj loj tsawv. Ces txawm muaj ib tug niag zaj duab ntxoo los nag tshav ntuj na, ces muaj niag zaj duab ntxoo sawv nram kwj ha tuaj mus xaus rau lub kwj ha sab tom uas wb txiv yawg lub ntxa rau sab tod. Niam pog hab yam quaj, niam pog txawm rau kuv tus txiv hais tias, Me tub, zaum no ces koj txiv mus ua zaj txwg zaj laug lawm tiag tiag. Es ntshe koj txiv niam tso plhuav koj txiv tus me mob tseg, es koj txiv niam mus tus me cuv ciav plhws tes nrho, es zaum no koj txiv mus ua zaj txwg zaj laug lawm, me ntxawg koj seb los nag no tus duab zaj twb tuaj kiag nram kwj ha tuaj coj kiag koj txiv lawm mog. Qhov no mas kev ntseeg xwb, nws tsis tau hais tias yog li ntawd, tab sis mas kev xav ntawm tib neeg txoj kev tu siab ces xav li cas los muaj. Ces kuv tus txiv thiab niam pog nkawd sib qawg quaj sib qawg quaj ntawd tsis pom qab ua li cas, lub ntuj dav teb ntau, neeg toj roob hauv pes nyob pem toj nram hav, tab sis nkawd ob leeg nyob rau hav zoov hav tsuag ua nab ua qav luag xwb. Xyov li los cas tej txoj dab neeg no tu tu siab yuav mus ntev tag npaum no thiab, kuv tsis paub tias tom ntej yuav hais tau tsawg nas this, tab sis mas hais mus los ntshe yuav ntev ntev rau sawv daws kawg, kuv muab xaus qhov no xwb. Qhov no rau tom ntej mas tshuav qhov tu tu siab thiab nawb mog. Kev tu siab tsis tau tag qhov no xwb, kuj tu tu lub siab hais ces pheej ua rau yus qab ti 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 ces hais kuv pheej muab tua tua ib chim kuv mam hais, tua tua ib chim kuv mam hais. Ces sij hawm ntev ntev kawg nkaus li, cov dab neeg no mas hais tau mob mob qab thiab mob mob taub hau. Es kuv txawm muab hais tau li no xwb los muab xaus qhov no tso, thov koj lub sij hawm thiab es nrog kuv mloog txuas ntxiv ntu tom ntej kev tu siab ntawm tus me niam tsev no nawb mog.